Yan kaya ang masakit sa indong mga babae. Dikit na iwal, nakikipagsuwayan tulos kamo. Soulja Boy Talk. Dikit na iwal, grabe tulos ang pride nindo. Halangkawon tulos ang pride nindo. Soulja Boy Talk. Dikit na iwal, kadakol na tulos kamong sinasabi. Dikit na iwal, tadtad na tulos kami ning message, ha? Dai na kami nakaka-chat sa indo. Dikit na iwal, pinapadakula nindo. Dikit na iwal, tigpaparpadakula nindong mga babae, ha? Yan ang masakit sa indo, ha? Kadikiton na bagay, pinapadakula nindo. Soulja Boy Talk. Tapos ano, nakikipagsuwayan, makikipagsuwayan kamo. Diyan man lang kamo maurag, ha? Kamong mga babae, ha? Kung habo nindong magkaigwa ning iwal ang saindong relasyon, dai na kamo magbata. Soulja Boy Talk. Soulja Boy Talk. Dikit na iwal, ma-chat na sa barkada ko. Ma-chat na sa barkada mi. Na arog-arog kaiyan, kami na naman ang sala. Soulja Boy Talk. Soulja Boy Talk. Dikit na iwal kung ano-ano naman ang pinopost, kung ano-ano naman tig-share sa Facebook. Dikit na iwal, puro kamo arog kaiyan. Soulja Boy Talk. Soulja Boy Talk. Kamong mga babae, pag dikit na iwal, intindihon nindo. Dai kamo magparataas ning pride. Intindihon nindo ang side kan lalaki. Dai kung ano-anong paparasabi nindo, kadakol tolos kamong sinasabi na mayo mang katuturan. Dikit lang na iwal, dakulaon na tolos para sa indo. Soulja Boy Talk. Soulja Boy Talk. Dikit na iwal, big deal na para sa indo. Soulja Boy Talk. Kamong mga babae, dapat makaanod kamo sa buhay nindo. Bakong puro kamo arog kaiyan, dikit lang na iwal, garo itong dakulaon ang kasalan mi. Pag dikit na iwal, pag-ulayan nin tultol. Bakong puro kamo arog kaiyan mga babae. Kami mga lalaki, pag kaiwal mi kamo mga babae, nagbababa tolos kami nin pride, kami na nag-a-adjust pirmi. Kamo kaya mga babae, halangkawon na maray, dai mi na maabot. Pigpaparalangkawan na maray ang pride, maski naman sa hulog. Yan kaya, dikit lang na bagay, pinapadakula. Dikit, dikit, dikit! Dikit na lang, dapaon ta ka.